papatukan. Ha? Papatukan mo yung papatukan. Yes! Jollibee mo. Okay na. Buhay pa yan. Itayo mo mabuti. Paano matatayo yan? Hindi na yan. Jollibee. Hindi ko tulad yung aking guys. Mahina yung aking sa kanila mas malakas. Masarap lang. Tamis. Eh? Kaya naman natin si Jollibee. Oh. Iinom si Jollibee. Oh. Bilat naman itong Jollibee na to. Lasing na yan, Jollibee. Lasing na yan. Uh-oh. Uh-oh, natuwad. Uh-oh.